So today I'm just going to start doing some more editing for the next... Huh? What? Huh? Nani kita? What came? Nani kita? What came? God, what has she done now? She's always doing something that's surprising me. Hang on, let's go down and have a look. Hold on. What? What have you done? What? Hang on. Oh, Australia Hey, what did you buy? Nani katta no? Hang on. What's on the box? Makaru. I've seen that mark before. Go and get the other box then. Go and get the other box. Hang on, she's gone. Oh, here she comes. Don't fall. Another one. Alright, so everyone, it looks like we're doing from Australia unboxing. Welcome back. Welcome back to Twins, everyone. More junbi shimashita. We're ready to open all these boxes that she secretly bought. I am pretty happy. Knife. I'll control the knife because, well, it's you. なんだろうね。なんか割れ物入ってる? Can it break? 入ってるよきっと。Oh, okay, so I shouldn't shake the box. 何のボトルに入ってボトル。あ！Bottle! Okay. Nah, you've just revealed some kind of secret here. You're the one who bought it, I didn't buy it. 何買ったかちょっと忘れた。No idea. Oz Food. The Oz Food Shop. そうだ、シンプルな名 You 前 can だ。 follow them on Instagram at Oz Food Shop, all one word, of course. Excellent. はい。 Alright, let's get into it. What did you buy? Oh, is there anything in the box? なんだこれ。 Just paper. What did you buy? I can see the Lamingtons. それそれ。 Wow. この間話してたじゃん。 Yeah. で見つけたから買っちゃった。 Very Australian food. あ、逆さまにしたところケーキだよケーキ。 Oh, ケーキ買っちゃった。わかんない。ケーキ買えるなんて買いたくなるの。 it's probably very sweet. 超甘いでしょ? でも、来るもん。 White chocolate mud cake. おお。 It's been on a plane. Tasty cheese rice. Tasty cheese rice. オーストラリアで普通だよ。 Yeah. キャッチアップしてよ。確か普通じゃないね. I'm not a normal Australian. Alright, next one. Wheat Bix. Breakfast cereal. Oh, there's something like this in Japan, isn't it? Ice. これ私が欲しかったやつ。 No. あるけどこの味はないと思う。 Ice. Choc honeycomb. Okay. I haven't seen that flavor before. これは日本にないよ。 Ice magic. でチョコレートあるよ。アイスにかけるとパリパリね。でもさ、そう。アイスクリームかけて、で硬くになる。It gets hard. 笑わない。 Yeah, okay. We might have had this before. Look at that. このマヨが好き。 It's very creamy. 99% fat free. Good thinking. だから 99% だもん。そう。だからいっぱい食べていいってことだよ。これはさ、説明して。ミントソ Explain. ース。ミントソース。ラムとマッシュポテト食べるときはこれ。 I talk about this often. 優しさ。大好きそのだもん。日本人絶対わかんない。Spaghetti in a can. 可愛かったから。 Zupa duper. Oh, I know these.
box as always. You hold this one, and I think it could be めちゃ open. くちゃなや Shapes. Shapes are very Australian. つ。これは知ってるでしょ。 Barbecue. And これはいいの。これ知らないでしょ。 nacho cheese. Oh, wait. Nacho cheese あまりわかんない。このシェイプと。あ、今シェイプのシェイプでシェイプで。はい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 。これ知らないでしょ。Pink box. あまりないね、ピンク。OK、それは初めて。わかんない、これは。TV スナックスしてるけど。ね、知らないでしょ。かわいいでしょ。だから買ったでしょ。ゴールデンゲートタイム好きでしょ、その味。大好き。ゴールデンゲートタイム is like the best ice cream in the world. でもアイスクリームは買えないからこういう商品あるって知らないかなって思ってムース作る。作ろうね。おー、絶対作る。押してあります。K タイム。何タイム？それわかんない。ケロックタイム。あ、ケロッグス。あ、ブレックファー。ケタイム。かわいい。ケロックっていうだけで。ブレックファストバー？あ、バー、5 bars。2種類入ってるよ。Ah, sorry, just so excited. 怖いけど。To finish off with Allen's Candy. そうそう、いつも。オーストラリアともみんな知ってるよ。Allen's Raspberries. So I'm covering the picture. Allen's Raspberries. Cheekies. チョコフレーバーみたいなグミね。酸っぱいのやつ。ちょっと自分の買うよ。Okay. どうぞ。そんなことない。これ好きなやつじゃん。違う。味チェックは今日しないね。しない。Yeah. Hope you had fun watching the unboxing of Australian food. Everything looks delicious. Any comments about food that you've eaten from Australia? Any kind of food you like? あ、ちょっと待って。Australia, 今、いや、いいよ、いいよ。オーストラリアからの食べ物もし誰がなんか食べた、美味しかった、なんか情報ないんでね、これ。もう一回食べたい、新しい情報ちょうだい。I need new information. 日本長すぎ。So, コメントしてね。Thanks for watching as usual. Thank you for buying all this delicious food. Like, subscribe, comment, all that good stuff, and see you in the next one. Bye. Hey everyone, you're right. Thanks for watching the video. If you're not already a Twinges subscriber, click down here so you don't miss out on any new videos. If you want to watch the last video, click down here. Very good. That's it for now. Again, thanks for watching. See you in the next one. Bye.